الحمد لله تعالى، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Muslim, li dir nou, "فزوروا القبور", vizit kabaristan, e li dir, "فإنها تذكر الموت", kar sertennman sa fer enn personn li pans a so lamor. Ser frer e ser ser an Islam, dan lalang arab, kan nou servi enn verb ki a linperatif, se pou donn enn lord, se pou mo ordonn kelkin, manze, ale bwar, li a linperatif. Isi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn koumans sa hadith la par servi enn verb ki a linperatif. An dot mo, li, lanvwaye d'Allah, alayhi salatu wassalam, li pe ordonn nou bann krwayan, bann ki ena iman, ale, o twa mousalman, al vizit kabaristan. Li finn ordonn mwa. Ki sazes, ki rezon kifer li'nn dir mwa al laba? Li amenn larepons, li dir nou, "فإنها تذكر الموت", kar sertennman, lorske mwa enn krwayan, mo al vizit bann kabar, mo temwagn, mo get sa plas la, an retour, sa li fer mwa konpran, realize ki pa azordi ou demin, sir e sertin, mo bizin vinn la. Sa li fer mwa pans a mo lamor. Nou poz enn kestion, ser frer an Islam, eski nou finn pran lord Leprofet sallallahu alayhi wa sallam a ker par met sa hadith la an pratik? Nou viv dan enn pei ki li tro tipti. Seki apel mo sorti mo lamezon, mo al kabaristan, li tro fasil pou mwa. Pe inport kot sa mo reste dan Moris, telman nou pei tipti e li fasil, bann infrastriktir tou bon, e preske nou tou ena enn transpor, alhamdulillah, li tro fasil pou al vizit enn kabaristan. Nou pa pe viv dan enn pei ki mo bizin parkourir par de kilomet avan ki mo resi ariv a enn kabaristan. Non. Me li tro fasil. Avek tou sa fasilite ki mo ena dan mo pei la, lasante bon, semin bon, mo ena transpor, mo ena larzan pou met lesans tou. Eski nou pe met sa hadith la an pratik? Dan sa 24 er tan ki Allah donn mwa la, kan mo kone, ser frer an Islam, mo'nn tir enn tipe letan ki Allah finn donn mwa, mo'nn tir enn tipe letan ladan, mo'nn ale, mo'nn al dan enn kabaristan, mo'nn al viv sa hadith la, mo'nn al fer mwa konpran ki pa zordi, pa demin, mo bizin vinn isi. Alor mo bizin prepar mwa. Eski mo gagn letan fer sa, frer? Dan sa 24 er tan la, nou gagn letan manze, bwar, dormi, al promne, servi YouTube, WhatsApp, tou nou gagn letan fer. Ena dimoun, 24 er tan pa ase pou li. E pourtan, Allah ki'nn donn li sa. Li trouv sa pa ase, marke mem. Telman li ena aktivite pou li fer konsernan dounia. Konsernan dounia. Me enn tigit letan ladan, mo tire, mo al vizit sa. Isi kelke met avek nou, Kabaristan Pay. Kan nou kone nou resi ale al vizit sa plas sa, frer? E pourtan, get depi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou al vizit enn plas parey. Bann plas ki mo'nn deza vizite. Mo'nn deza al sa bann plas la. Mo'nn deza al promne. Li kapav Bagatelle, li kapav Kazela, li kapav La Croisette, pe inport kot sa. Kantite fwa mo real laba. Nou reale, nou reale amenn lafami. Isi la, mo pa gagn letan al ditou. Enn dimoun, li kapav pe strese, li ena enn bann problem, li dan enn bann etap difisil, oubien li kapav dan enn bon mood, nou pou trouve kan li rant dan enn kabaristan, li sorti, li sort enn lot dimoun. Li rant enn dimoun, li sorti enn lot. Kan li pe trouv pe pran sa mourda la, sa personn ki mor la, pe desann dan trou, pe zet later lor li, li temwin sa plas la, ena lefe lor leker. Ena lefe lor mo konportman, lor mo rezonnman, lor mo iman, lor mo latitid, kan mo al dan sa plas la. Al vizit sa bann plas la, frer. Sa konsey la pou mwa an premie, answit pou zot. Dan enn hadith ki trouv dan Ibn Majah, raporte par Hani radiyallahu anhu. Li dir nou koumsa, kan Uthman bin Affan radiyallahu anhu, li ti pe debout kot enn kabar, li ti pe plore ziska ki so labarb ti pe tranpe. Uthman bin Affan radiyallahu anhu, li al debout kot enn kabar, li kot sa plas la, li pe get sa kabar la, li laba, so labarb tranpe avek larm. Subhanallah. Bann frer e bann ser, mo lot kote semin, ena gro lapli pe tonbe. Mo nek sot semin, mo rant dan loto, be mo'nn mouye enn tigit, enn de grin lapli inn tom lor mwa. Isi dan sa hadith la, pa pe dir nou so labarb inn mouye. Non. Me so labarb finn tranpe avek larm. Mo rant dan lamer, mo sorti, mo'nn tranpe. Mo rant anba dous, mo sorti, mo'nn tranpe. Kanar, sa ki pe dir isi. E pa'nn dir ki akoz ki li pe desann sipa so madam, so zanfan, so mama, so papa, so fami, akoz sa li pe plore la. Non, frer. Non, bann frer. Me ki li'nn fer? Li'nn zis gete, li'nn zis gete, li plor otan. E kan nou pe koz konsernan Uthman radiyallahu anhu, kisannla sa? Trwaziem kalif de Lislam. Li finn gagn lokazion pou marye, fer nika avek de tifi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li marye avek enn, enn la kit dounia, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li fer nika avek so lot tifi. Ki bann kalite ki li'nn bizin ena dan li, pou ki an de lokazion diferan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam aksepte li kom so zann? Kan mo tifi finn gagn demann, ki mo pa fer, ki kantite enn ayou mo pa fer pou mo konn realite sa garson la? Ziska mem ena kapav kone ki li manze, li bwar tou, frer. Sa bann resers li fer la, avan ki mo donn tifi. Isi, an de lokazion diferan. Uthman radiyallahu anhu, bann frer, se enn personn, li ankor vivan lor later Allah, li gagn garanti Jannah avek labous moubarak di Profet sallallahu alayhi wa sallam. O Uthman, to enn abitan Jannah. Sa personn la, dan sa hadith la, fer nou kone klerman, li zis debout kot enn kabr, li plore koumsa. Kantite leson nou pa'nn tande lor kabar. Eski nou pa pe koz mouye, tranpe, enn gout larm, enn gout larm vinn dan mo lizie? Ki sa kantite la, bann frer? Sa dounia la finn rant dan sa leker la, mo pe bliye enn verite parey. Lakaz dounia, kantite bann ane mo pou res ladan? 10 an, 20 an, 30 an, 40 an, 50 an apre, mo oblize kite. Mo oblize kite. Me sa kabar la, se plas kot mo pou reste pli boukou bann ane. Ki mo pa pe fer, afin ki mo amelior sitiasion de mo lakaz? Nou pe met enn kalite tib ki kouma enn mous pase, li alime. Ki kalite alarm nou pa pe mete kot nou dan lakaz? Ek so kamera, ek tou so bann konfor. Li bon, alhamdulillah, san gaspiyaz, bizin fer progre. Bizin ena progre, nou ranz nou lakaz, nou meble li, nou met so bann baraz, Allah inn donn nou lemwayin, nou pe zwir faver Allah. San gaspiyaz, alhamdulillah. Sa lakaz ki mo finn aste later, mo'nn ranz sa, li'nn vinn par milion. Mo pe kontign depanse ladan la. E kouma momo, enn lot ki pran li. Sa dounia. Mo travay, mo rinte, mo fatige, mo fer overtime, mo aste later, mo ranze, mo kontign dekore, mo kontign meble, mo kontign tou, kouma momo, enn lot pran li. Get ki mo pe fer la, mo konn sa realite, wi non? Mo kone, mo kone kouma momo, enn lot pran li. E mo pou res kelke zane ladan. Be sa kabar ki mo pou res ladan, ziska Yawmul Qiyama la, ki mo pe fer pou amelior sa toulezour? Ki mo pe fer, frer, afin ki mo amelior mo bann moman laba, mo fasilit mo bann moman dan kabar? Ki mo pe fer pou sa? Pans lor la. Mwa pou kapav dir zot, pa mwa ki pou vinn fer pou zot, hein? Pa zot ki pou vinn fer pou mwa. Sakenn bizin fer pou li. Sakenn la mem nou pe koze la. Ki mo pe fer mwa individielman? Pou mo dounia mo pe fer. Nou'nn dir alhamdulillah. Bizin fer seki halal san gaspiyaz. Li bon. Me zis dounia. Enn de zour apre mo pe ale. Be laba la, pli boukou letan la, mo pe fer kiksoz? Mo pe tir letan dan sa 24 er tan la pou fer kiksoz? Dounia, mo gagn letan. Axirat, mo pa gagn letan. Kouma? Mo mem ki pou perdan si mo fer sa, se mwa. Se mo mem ki pou perdan enn zour si mo kontign fer sa. De la, ser frer e ser ser an Islam, bann sahaba ki ti laba, kan zot trouv Othman radiyallahu anhu pe plore parey, bannla dir li, kan to fer mansion de Janna e Jahannam, to pa plore e to plore de sa? O Othman, kan to koz konsernan Jahannam, lanfer, to koz konsernan Janna, to pa plore. Me isi to'nn zis gete, li pe kone ki pe arive dan kabar la? Li pa pe kone li. Li pa gagn drwa konn sa li. Se zis Allah ki konn ghaib, linvizib. So fami ki'nn intekal, li plore koumsa? Non. Janna, Jahannam, kan to pe fer mansion de sa, to pa plore. Isi la, to'nn zis get debout laba, to plore koumsa, bannla oule kone kifer. Parey kouma zot anvi kone la. Kom repons, li dir bannla, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman kabar, se premie etap de axirat. De la nou al aprann, nou al konpran ki seki apel axirat, ena plizier bann level, plizier bann etap. Me selman, premie etap axirat d'enn personn se kan? Se dan kabar. Se dan kabar. E li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki finn esape de sa, seki pou vinn apre pou pli fasil. Savedir, sa personn ki finn met li dan kabar la, li'nn sape, kan finn poz li, kan li finn gagn kestion dan kabar, li'nn resi reponn, li'nn sape, bann moman, bann etap ki vinn apre pou li dan sa kabar la, pou vinn fasil. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pou vinn pli fasil. E li dir, e selwi ki pa pou esape de sa, seki pou vinn apre la, li pou pli difisil. Kan inn met enn personn dan kabar, frer an Islam e ser an Islam, li finn fer, bann etap, bann moman ki vinn apre, pou pli difisil ankor. La ilaha illallah. Sakenn parmi nou, individielman, et sinser anver momem. Mo koz sa pou mwa. Seki apel dan kabar, ena zis de kiksoz pou ariv mwa. Momem, swa kan bannla zot pou met mwa dan kabar, mo pou zwir bann rekonpans, bann moman fasil, swa kan zot pou met mwa dan kabar, mo kabar pou devir anba lao, pou ena pinision. Swa mo pou gagn faver Allah dan kabar, swa mo pou gagn pinision Allah dan kabar. Enn trwaziem, pena. Ebe bann frer, si taler mo al laba, dan ki kategori mo tonbe, hein? Enn ki pou zwir faver oubien enn ki pou zwir pinision? Li posib mo al laba taler la? Li posib. Li posib. Kan nou vwayaze lor later Allah, nou pe sot delo, nou pe al enn lot pei. Ki traka ki nou gagne? Nou gagn traka. Ki traka? Atansion, ekse. Si sa traze ki mo pe fer la, sa avion ki mo pe ale la, li dir nou amenn 30 kilo, nou amenn 32? Non. Mo pou make sure mo amenn 28 kilo, oubien 29. Pwin 5 la, si mo evite 29.5, mo met li 29. Parski sa 1 kilo la, mo bizin tir kaz dan pos al peye. Kan mo pe retourn depi mo destinasion osi, mo make sure mo vey kilo. Mo pa kontign ranpli. Si mo kamarad, mo koleg avek mwa, mo dir, "Ey, to kapav met sa dan to valiz, so enn plas, parski mwa fini ranpli." Mo pa pou forse. Mo gagn traka ekse. Tansion, tir kaz dan pos, al peye. Kas la kapav gagne selman sa. Sa vwayaz ki mo fer dounia. Ena dimoun vwayaz dan avion koumsi dire vwayaz dan bis, vwayaz dan loto. Ek so sa va tou ale vini li. Telman enn zafer ki routinn pou li, al dan avion, li plin sa tou li. Plizier fwa li fer sa. Me seki apel vwayaz ver Allah, plizier fwa mo fer sa, oubien enn sel fwa mo fer sa dan mo lavi? Enn sel fwa. Enn sel fwa ki mo pou fer sa. Alor, eski mo pa per kan mo pe fer le vwayaz ver Allah? Atansion, ena ekse dezobeisans dan mo kont. Sa per la, mo pa gagn ditou. Mo pa per, atansion, kan mo pe al zwenn Allah, Malakul Mawt inn vinn pran mwa. Mo pe al dan enn leta ver Allah ki enn sel fwa mo fer sa vwayaz la, e mo'nn gagn plizier bann rapel lor la ki mo pou fer sa, mo kone tou, me selman kan mo al laba, mo kont ranpli dezobeisans. Ya Rab, reflesi bann frer. Pou ena enn vandredi ki pou vinn dan mo lavi. Li pa lwin sa, hein? Li pa pou lwin. Enn vandredi, mwa, mo, selwi ki pe koz ek zot, pou ena enn vandredi pou vinn dan mo lavi. Masjid la pou lamem, plas la tou pou lamem. Bann mousalli tou. Mwa kot mo pou ete, mo pou anba later. Mo pou anba later. Sa plas la pou lamem. Mwa mo pou tousel ek mo bann aksion anba later, frer. Atann. Zot si parey. Bann ki pe asize an se moman, bann frer ki ena iman ki la, pou ena enn vandredi ki pou vinn dan zot lavi. Sir e sertin. Sa plas kot zot pe asize la, li pou parey li. Pou ena bann lot mousalli dan zot plas, zot kot zot pou ete, anba later. E sa later ki nou pou gagne la, pena pou aste sa, gagn kado. Sir e sertin, mo oblize al laba. Sir e sertin, zot oblize al laba. Be nou res rien a fer, nou pa prepar nou pou sa. Non, bann frer. Si ena bann mankman, bann febles dan mwa, azordi mo'nn aprann sa realite la, sa verite la, korize. Sa konsey la pou mwa an premie, answit pou zot. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، size ki avek nou pou azordi, se realite kabar. Nou kontigne dan nou deziem khoutba. Fitnatul qabr, se kwa? Se bann kestion ki nou pou gagne kan met nou dan kabar. Kestion ki bann anz pou amene pou vini. Nou tou, nou pou bizin travers par seki apel fitnatul qabr. Li kapav enn bon serviter ou enn move serviter, nou finn kondane pou travers par sa etap la. Enn fwa, dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn madam, li finn aprann, li'nn kone ki pou fer lexame avek sa oumma la dan kabar. Li finn al konn sa verite la. Kan li finn aprann konsernan sa, Li vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, "Ya Rasulallah, pou fer lexame avek sa oumma la dan zot kabr, ki pou mo pozision, ki pou mo halat antan ki mo enn madam ki feb?" La ilaha illallah. Li finn aprann, li'nn gagn nouvel ki pou fer lexame avek sa oummat la dan kabar. Savedir nou tou ki la, kan nou pou al dan kabar, pou ena bann kestion ki pou vini, pou bizin reponn. Kan li finn konn sa, li'nn gagn traka. Kifer? Parski limem li'nn dir, "Mo enn madam ki feb. Mo feb." Li'nn vinn rod solision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki pou ariv li, ki pou so halat? Kom repons, Lanvwaye d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa madam ki pe konsider li feb la, li dir li koumsa, "Me avan ki nou donn zot bann frer repons di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki finn donn sa madam la, eski nou pa oule kone ki sa madam ki limem li pe avoue, li pe aksepte li feb la? Nou pa ti oule konn li?" Se dan la personn de Aisha radiyallahu anha. Allahu Akbar. Nou'nn konpran ki nou'nn tande la? Aisha radiyallahu anha, sete lepouz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pli kontan dan tou so bann madam. Sete lafi d'enn jannati, Abu Bakr radiyallahu anhu so tifi sa. E se sel madam ki li Allah, li desann anviron enn paz o konple dan Soura An-Nour pou prouv so linosans kan bann ipokrit ti akiz li de zina. Rabbul Alamin desann anviron enn paz o konple dan Soura An-Nour pou ki Allah defann Aisha radiyallahu anha, e tou letan ziska Yawmul Qiyamah nou pou res lir sa. Get lor ki kalib, ki daraja li ena. Mem sa, o Aisha, ou pe konsider ou kom enn madam ki feb? Pi nou, ki kalite feb nou ti, nou ete nou? Nou pa kapav mem amenn enn konparezon avek enn madam parey, bazan lor lavi ki mo amene, dezobeisans ki ena dan mwa momem. Ki kalite feb mo ti bizin pe konsider mwa? Me selman mo ankor pe konsider mwa for? Subhanallah. Nou bann frer, pa les sa dounia la anbet nou. Pa les sa lavi dounia la anbet nou, fer mwa krwar ki samem realite lavi. Fos, sa se shaytan ki pe zwe avek mwa. Kom repons, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li sit ayat Quran ki trouv dan Soura Ibrahim e li dir li, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Li dir li, Allah fer bann ki finn amenn iman tini ferm avek laparol ferm dan lavi dounia e dan axira. La ilaha illallah. Savedir, mwa antan enn krwayan, mo pena pou kone sa bann kestion la dan ki langaz li pou ete. Parski pena personn ki finn al reponn sa bann kestion la, answit finn vinn raport nou. Non. Kifer? Parski fode mo gagn viza axirat pou mo al reponn sa. Ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou koumsa, li pou lor tel tel langaz. Savedir, mwa, kan mo'nn resi kone ki sa bann kestion la, mo'nn aprann langaz la, mo'nn sape. Fos. Fos. Si mo'nn aprann sa bann kestion la par ker, e so repons, e langaz ki pou gagn li, mo'nn sape, mo pe badine. Fos. Me ki mo bizin fer pou mo resi reponn sa? Mo bizin enn selwi ki ena iman, mo bizin enn personn ki dan mo vivan, mo'nn viv dan lobeisans Allah. Se de la ki mo pou zwir sa faver la, imans la, de lapar de mo Kreater. Fode dan mo vivan, mo enn selwi ki ena iman, enn kafir inn kondane li, linn fini kondane li, enn ki mor lor koufr, e pa zis enn ki ena iman. Mo dir mo ena iman, selman zis vandredi mo vinn masjid. Mo dir mo enn ki ena iman, selman kan get mo travay, latet ziska lipie mo dan haram. Mo enn ki ena iman, selman mo dan zina. Mo enn ki ena iman, selman mo dan kazino. Mo enn ki ena iman, zot tou kone, dan mo mahalla kot mwa, ki mo mama, papa gagn move bate zoure avek mwa. Pa sa pe dir. Sa non. Enn selwi ki ena iman, e linn fer tou so zefor pou li viv dan lobeisans Allah. Kan li ti lor later Allah, li finn ador Allah tousel, li pa'nn fer shirk avek Allah, li pa'nn fer bid'a dan din Allah. Li lor later Allah, li enn krwayan, toulezour, botan, movetan, siklonn, linn kone li bizin etablir sink fwa namaz lor li. Li finn ena lemwayin pou al fer hajj, linn ale. Li pa'nn dir apre. Li ena mwayin pou al fer oumra, li ale. Sa ser la, linn kone li bizin met so hijab, so jilbab, ziska li kit dounia. Pa zis dan mayet, pa zis dan Ramadan. Non. Touletan linn viv dan lobeisans Allah. Mo'nn fer mwa konpran, mem mo gagn tikit, selman li halal. Koumsa. Non pli boukou seki haram. Mo enn ki ena iman, dan mo vivan, mo'nn fer tou mo zefor pou viv dan lobeisans Allah, se de la, par lapermision pitie Allah, ki li Allah, li pou permet mwa pou reponn sa bann kestion la dan mo kabar. Donk, ser frer e ser ser an Islam, vinn sa mizilman ki viv dan ibadat Allah ziska ki nou kit dounia. Demann Allah boukou pardon lor bann pese ki nou finn fer. Kre lokazion pou nou fer bonn aksion. Vinn enn oportinis dan fer bonn aksion toulezour. Insha Allah, sa bon lavi ki nou pou amene lor later Allah, ador Allah tousel, viv dan lobeisans Allah, fer ibadat Allah, insha Allah, Rabbul Alamin pou permet nou pou reponn a sa bann kestion la kan nou pou al dan kabar. جزاكم الله خيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Debout pou salat.